ជំរាបសួរសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រីប្រិមត្តបងប្អូនជនរួមជាតិដែលលោកកំពុងតែតាមដានទស្សនាការផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍ដល់ក្តីគោរពនឹងការនឹករលឹកកម្មវិធីរូបពីស្លាប់របស់ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍មិនខុសពីសប្តាហ៍មុនទេគឺតែងតែផ្ដល់ជូនដល់ទស្សនិកជនលោកទទួលបាននៅបទពិសោធន៍ ពីសំណាក់អស់លោកស្រីលោកតាលោកជ័យអំពីមានមិញដែលជាប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដែលលោកមានប្រជាជនច្រើនហើយក៏ឆ្លងកាត់នៅបទពិសោធន៍ច្រើននៅក្នុងការរស់នៅច្រើនសម័យកាលបងប្អូនទស្សនិកជនលោកស្រីប្រិមត្តដែលលោកកំពុងតែទស្សនាក៏ជឿជាក់នឹងប្រកាសថាប្រកាសជាមានសាច់ញាតិឬក៏អ្នកជិតខាងធ្លាប់បានឆ្លងកាត់របបជាច្រើននឹងដូចគ្នា ហើយក៏តែងតែមានឱកាសណានិកក្នុងចិត្តថាចង់ចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបារូពីស្លាប់របស់ទ្រុទូអាស៊ីអាគ្នេយ៍ដើម្បីបង្ហាញពីបទពិសោធន៍របស់លោកតាលោកជ័យដែលលោកមានបំណងចង់ចូលរួមបាទក្រុមការងារយើងខ្ញុំតែងតែធ្វើការទំនាក់ទំនងទៅកាន់បងប្អូននៅគ្រប់ខេត្តគ្រប់ក្រុងគ្រប់តំបន់ទាំងអស់នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះក៏មិនខុសពីសប្តាហ៍មុនៗបាទទស្សនិកជនយើងមាន លោកតាលោកជ័យបាទចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរូបពីស្លាប់នេះទៀតហើយបាទជាក់ស្ដែងនៅខាងឆ្វេងដៃខ្ញុំបាទនេះគឺមានវត្តមានលោកជ័យដែលកំពុងតែត្រៀមបាទជម្រាបជូនអំពីបទពិសោធន៍ផ្ទាល់ខ្លួនរឿងរ៉ាវដែលបានឆ្លងកាត់នៅក្នុងការលំបាករបបពី3 4 5ដែលលោកជ័យរហូតមកដល់ពេលនេះលោកមានប្រជាជនច្រើនមែនតែន បាទចង់ដឹងថាតើលោកជ័យមានឈ្មោះអីមានប្រជាជនប្រមាណរស់នៅក្នុងតំបន់ណាភូមិណាឃុំណាស្រុកណាយើងខ្ញុំសូមបងប៉ែទស្សនិកជនមកជួបលោកជ័យផ្ទាល់តែម្ដងបាទចៃចង់ដឹងថាលោកជ័យមានឈ្មោះអីប្រជាជនប្រមាណហើយរស់នៅក្នុងភូមិឃុំណាដែរលោកជ័យបច្ចុប្បន្ននេះបាទខ្ញុំឈ្មោះឪពុកខ្ញុំឈ្មោះអ៊ុនខ្ញុំឈ្មោះតោបាទបាទមានកូន 5 នាក់ឆ្លាប់អស់ពីនៅសល់3រត់ថ្ងៃនឹងនៅសល់ប្រុសពីស្រីមួយស្រីពៅនៅជាមួយនឹងខ្ញុំប្រុសមានប្រពន្ធទៅខាងព្រែកភ្នៅមួយទៅខាងស្រុកមុខកពូលមួយបាទលោកយាយបច្ចុប្បន្នលោកយាយរស់នៅក្នុងភូមិឃុំណាដែរស្រុកណាដែរក្នុងភូមិឃុំនឹងដដែលពីមុនតាំងពីគេដូនបាទភូមិឥឡូវតាំងពីគេដូនខ្ញុំម្ដាយខ្ញុំឪពុកខ្ញុំនៅភូមិតាពេត ឃុំជ្រៃលាស់ស្រុកពញាលឺនឹងបាទបច្ចុប្បន្ននេះលោកយាយក៏នៅតែមានវត្តមាននៅក្នុងភូមិឃុំតដាលតាំងពីបរមបរានមកកាលមកហ្នឹងគឺលោកជ័យនឹងក្រុមគ្រួសារនៅតំបន់នេះរហូតដល់បច្ចុប្បន្នដែលកំពុងជួបមួយចៅនឹងក្រុមការងាររបស់ចៅនឹងតែម្ដងចាលោកជ័យកម្មវិធីរួមពីស្លាប់របស់ទ្រុទូអាស៊ីអាគ្នេយ៍តែងតែផ្ដល់ឱកាសជូនលោកតាលោកជ័យអ៊ំប្រុសអ៊ំស្រី បានបានឆ្លងកាត់របបវាលពិឃាតដែលហៅថារបបប៉ុលពតណាលោកជ័យប៉ុន្តែដំបូងនេះចៅចង់ឲ្យលោកជ័យមានប្រសាសន៍អំពីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមុនរបបប៉ុលពតនឹងជុលមកដល់បើន័យថាទាហានលន់នល់និងទាហានខ្មែរក្រហមនឹងគាត់ប្រទាំងប្រទើសគ្នាបាទជាក់ស្ដែងនៅពេលនោះការរស់នៅរបស់លោកជ័យផ្ទាល់នឹងក្រុមគ្រួសារបាទលោកជ័យបានជួបរឿងអីខ្លះបាទនៅពេលដែល តបទាំងពីរហ្នឹងកំពុងតែធ្វើការបញ្ជុតគ្នាដើម្បីយកឈ្នះចាញ់ហើយក្រុមគ្រួសារក៏ដូចជាពលរដ្ឋផ្ទាល់របស់លោកយាយជួបទិដ្ឋភាពហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដែរលោកយាយបាទតាំងពីរដ្ឋប្រហារចិត្តគុតមិនដែលបានសុខបានស្រួលទេប្តីខ្ញុំក៏គាត់ខ្លាចហើយខ្ញុំគាត់ខ្លាចពួកខ្មែរក្រហមហ្នឹងបួសពួកម៉ាក់ជាមួយគ្នានៅវត្តកែវមលីហ្នឹងដល់ពេលដែលគេចូលខ្មែរក្រហមមក គាត់ថ្ងៃឡើងចឹងព្រឹកចឹងគាត់ទៅជួប្រាំងជួអីចឹងទៅណាកូនជួស្រែអីចឹងទៅដល់ទៅពេលឈ្មោះហាប់ហាប់នៅតកូនឹងពួកម៉ាក់គាត់បួសដល់នេះខ្ញុំគាត់មកសាបាយសាអីធ្វើបាយអីហើយអង្គុយហូបបាយទាំងអស់គ្នាខ្ញុំគាត់ថាឯងហ្នឹងគូហាប់មករត់តែឯងពី3 ដងហើយមិនថាអត់នៅទេគាត់ទៅ ជួបបាត់ទៅហើយគាត់ទៅបាត់ទៅមកម្ដងជា2 ដង 3 ដងគាត់ថាបើមកលើក្រួយប្រាប់ថាខ្ញុំអត់នៅទេខ្ញុំវាអត់ដឹងអត់ដឹងថាតាហាប់នឹងគាត់ចូលខ្មែរក្រហមអីនឹងខ្មែរក្រហមហើយចាគាត់ចង់ទាក់ទងប្តីខ្ញុំនឹង
Rồi tao châu khmai khóm chì mùi quạt. Dạ. Trong rối nước mắt nhóm đăng. Vì phát đây nhóm đăng thả. À hạp nâng vì thư khmai khóm. Hay quạt có khla chắc khla chứ mò. Khla chắc nhóm tâm. Xâm ra con ban mà khai bị. Nơi con tí pì. Dạ bà. Quạt thả. Nhóm ọt nâu tê nhóm khla chắc nà. Nhóm nê. Rốt tao nâng bên nhau. Tha tao có tao cho. Mình thả chăng nà. Bạn thái anh cũng thưa anh ở xa. Chẳng khi ông phát đoàn lùi phát đoàn có tao. Thưa sao thưa anh lộ. Quân ta hộp hay nữ. Tính hộp tình ấy tao. Rút vật thái chẳng thì rút từ nơi bên của khách. Và đó là chẳng rút từ nơi bên cháu. Khi ông tao khi ông tìm xâm ra con mít tí bì bàn khai cốt. Hay khai nó chết ở đâu thưa xoay chẳng. Và quật bàn. Đã xài, đã ấy xài và xa nó, đã hỏi khá nêu khá. Thầy nhóm con chị ấy tâm ăn mà khai. Bạn là phục nhóm chui khá, bọn nhóm nó chui khá. À phục nó chui mưa con đâu. Thầy bọn nhóm nó quật chui. Vừa đập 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 ấy chẳng tao. Nhóm nó đã ở. Rộ đại xung đại mình phụ để lâu nó cầu. Và bạn nó là bạn. Thầy xung tâm nhẹ anh quát nó nêu ưng kinh. Các bạn. Mình đang giang mấy nhóm nơi này, đại quạt nấu anh tình. Quạt của châu thưa thật hiện tàu. Thật hiện khang ở khmai cả hôm rồi có khang lùn nọ? Thật hiện khang lùn nọ cũng đang khmai cả hôm cũng đang tìm phụ. Cái hào thật hiện cái sáng sâu. Nơi châu rung phấn tay cái bà chú tao. Cái bông thông. Tao tao tam cái bà là vật thà. Tao tam cái bà là khmai cả hôm vay. Vay còn sạp còn rúa tam sân lắm ná. Dạ, tao tạm sưng ở miền chi phá hoa phá ấy, tao có phá ra mò. Tôi đã bài ta gọi những chuyện từ Phnom Penh. Dây bàn khơi thật tập hiệp mà hôm bay tụp tôi cho mùi nâng cầm lăng lần nọ nâng miên cả bạc trang bạc tức như ấy miên phó lập bại ấy xảy ra bạc dây mạch lạc. Bạc nà con, bê la ta hiên cái thói tao. Mai có hôm nâng kia một tháng ngày cơ rồi tao ta rút chân bị phùm và lưu chân ăn thật hiên mô hôi. Bỏ mô bị tư chương ở dương rốt tao thông. Bỏ mô bị tư chương ở dương rốt tao thông. Mô bị lệch ở rốt tao cao. Đó là tao bê rốt tao. Mình đăng chỉ nhẹ thằng ná tê dô o con. Chỉ rút có chắp muôn có chắp chân năng. Là o chỉ kiêng mang xong. Chào ai xua mình xua chỉ kiêng mang xong ấy. Chà. Chô o hơi áo tao là bỏ là o. Bắt mặt đăng nhẹ thằng ná xong. Đây là chơ cả đắc này. Chơ bong nhóm trìm. Chơ chán ông. Trăm ấy sạch, xong ấy sạch, mìa nhông. Tìm thư tiền. Đặc mình tha ta nẹ nà nẹ đây chứ. Nó phúng nâng ở ta miên chơ. Mô vinh cứ ở là liên. Mình ta phục nhông mùi của tha con anh tao cho. Bởi kì xâm lạp ở phục xâm lạp tao. Tụi bây là phục nhông nâu tiền nâng. Của kì dô đài của đọt đăng tha khăn nà khăn này thì. Đôi chỉ kiêng đôi chân năng thông thông. Ấy à chân năng xua anh dưng cái đá mà. Dô ớt át trong tờ rô, ấy đâm bài hộp mình đi bảo bạc về tờ nìa. Khi ao dương rốt tao với nó thì hiến thoi tao với ao dương mô vinh mô. Rốt mình chết chụp. Ao ta thì hiến lá với ao dương rốt. Ta dương nơ mình bàn tháng khám ai có hôm nâng chà. Hay ấy ấy cô kia ao chanh tập ớt. Xong bây tập công tập bị tao nâng miên. Tức miên ấy miên khá miên chong miên. Cả lại mình chuộn sát ấy hộp với nó cấu. Bà đôi qua tháng ngày mình đang bàn xây hộp ta xong bây ta bây có ọt hỏng. Ở đây chênh xây tàn tách đi. Xong bây ta bom pha ôn dương chết đôn mùi nâng ta kì châu khám khám ai khom kìa xua dương ấy nà. Xua dương chê. Kì chạp dương hiên ta tu con co chênh ta luộc. Con co ta thân nó sao dịt lấy pram dương nâng ta lại xóa ấy. Kì tính rồi. Ở dương thư sao bàn. Nó kìa rao chênh lụi. Kì chạm thật tục lụi ở ông ta kì. Bà đang dương tục một cái rồi.
bà ọt xây chai tàn tích hóng bông tiên có khuyên lùi tinh xây có ọt miên tầm băng của hộng nó có bà phong cho bữa ọt miên áo chân xây sọ hơi chụp mua ăn ấy nó đục nhâm than chụp và phân man của cái chắp đấy ở thời kỳ mồm đang nhẹ khăng ná đi dừng một giờ vinh ốt tha nhôm lâu từ bếp chẳng ra bà thể hiện nó lại vô từ bếp cái ao rốt tập về chẳng tới nào dạ tôi luôn thì nó thoi cháu bạn cái ao dương màu vinh hơi rốt miên man vô say cháu nhôm bô tập cấu bô mình chọn người ruột thòng tập tê sát ăn miên say chuột một khuôn ở trần tách lưỡi cạ có ăn miên từ nhiệt cái từ nhiệt tăng được nhôm tha tăng cái chất cốt nó nhôm mình ăn ba sữa chứ nó pi đai cầm lăng mai có hòm chôn mau có bô rót bị chìa bô rót dương rốt chân từ thể hiện khăn ôm mau khăn này có rốt chẳng tới từ máu chúng ta không cứ xa lục giấy to khốn chạy ấy nơi chung khnhi được còn mạch đó là pin nó tiền nó chuột chuột khnhi nó nấu tà phục nhom chả nó chạm tao chạm tiền của thạc ông anh tao cho phục cha hao phục nâu hay vụ thiên những cái thà lùi tà phục nhom nhom lọp mà vinh ở chung ở muôn thà cái ở bài quật hộp đài cái chạm muôn chạm ấy thư chắc ran dương chắc năng dương tao ná bàn tay đài nhẹ vô đôi chỉ nhóm thạt chỉ kiêng màng xong rồi cổ chư rồi cổ chứ ấy ấy nó muốn đăng nhẹ khăn na chạp đi thằng ông nơi cái chạp ở cái vô ở hơi quạt quạt đăng đài quạt chạp nữa và tay một cứ tự ở mình sao ấy thì ở chỗ là bao nhiêu là ở tê từ miệng prạ dương miền bờ nhẹ miền cổ rút chuộng cái bao ấy chẳng tao nào già hồi prạ nó bị ọt phong miếng miếng rồi tay tôi ư cái chị đôn người ta là chạy một chút tôi nó là câu người miên miên ấy thống trong người ở lâu nữa và chuộng cả bao chuộng ấy chẳng tao ở đây là bỏ chuộng mình vô ấy rút vô tập câu mình cái tiền có ọt ấy có ọt là thả nó rút tao tam thả ơi mô pin nó man nó đau có đó chẹt có đó đằng gì chân thì cung gì tao bạn mình chẳng thì nhẹ khăng khai khom thì mình đang vô dương thì thử ai tê thì thả ôi rút chân thì tạm chìa kê tại dương mình rút chân thì thử hiền lại ngô dương nấu xung của lúc nữa dương mình hơi châu thì hiền và tao thử rút à thật ca hộp chốc bằng lúc dây nâng cổng cổ xa bê đà miên sừng kriêm rồi viên tọp từng bì nạc cổng tập ở dứt khí nhanh chân thật ta cả tôi tuổi tiên hộp chốc bằng lúc dây nâng cổng cổ xa cục còn được coi chẳng mạch đại gì cả anh mình tuần tăng răng bên trên thơ nấu cá cục còn còn cho còn ăn mà hôp tìm sau nhìn mà hôp được luôn mà năm sau nhìn mà hôp cho hôp rồi luôn anh tao còn nấu rồi lâu rồi mà nó nhung thả thì bị đam sờ bầu na dạ đam chọn trời sạch ấy vô tay qua thả sau có dừng nấu thơ bàn bên trên đó là năm chất bị chất bay chả tăng lang thơ prang lên cát một thơ sai và xa chật chật cùng nừng men tên thơ lên cát đó tay đó là chất bay chất bị chất bay thơ lên cát đã chất bay thừa cát sao và bạn men tên nhóm chất bay rốt chỗ phần mình bình chất bay những cái kia nhóm chừng ngắt là vài phát đạt tầm mỏ vài phát đạt nông thực tế tầm mỏ lấy nick cho tới đó ngay đồng bờ mê sa một quan buồn nổi chật thèm lúc chơi về nước đang cầm lăng không ai có hòm vay tận đại ông vô thì còn phun bình dương bán lúc chơi đằng thế rồi gì nô phong bên nô khâu tu tu ở lục khẳng lệch tu ở lục cha tăng chấp bị chân thứ bị khum nâng tao phơi trái lên tao tao nô năng khum rồi nô trong trái anh phục vụ tu tu áp phục vụ anh à khum nút hay bị đâm phục quân là nam mai nâng cho miên lui miên cãi nã tao thưa rung rập bị bay cả đo prọ ni prọ nô hay quân kia cái thơ chơ buôn chăng
cái bắt chương môn đâu nó ngồi qua xuống thôi như xôi bà lục dây nó phê đây lục dây đăng tha không ai có hóm ban tụi tôi chơi dùm nhạc lư cái hình luận nó là lục dây kết tháng sọc tê dương nâng về chẳng mạch đai ở rộm lục dây hay nâng cầm cổ xa nâng cứ chô ruông ọp o sở bài chụp chê chùm nè rồi bọc khám ai cả hôm nâng dừng mạch đá chân đăng phía rộm lục dây nâng về đài lưu thà tê hình luận nó nâng trạc đua rồi lô mạch khám ai cả hôm chô mò cổ rộng thì cổ rộng phân pinh nâng ở tê dương nâng về tê ngay dân đọc phòng phơ mê xa mòn bồn ở chất pram nâng lục dây ở rộm lục dây toán kết thao nâng ban xoan tê phía bởi coi về dân mạch đá lục dây đăng thà xoan tê phía có mình đăng ai cũng đăng tay quan là nhau chặt chẳng bong ông mình thà cho nhau mình thà cho kia nó thà bàn thương sai luôn bàn một nâu sập nâu khuôn vinh bàn sưu chú tao còn không pin không ai đăng trái mình từ trả lâu chê vì muốn có chẳng đai đăng từ rô sai có dư gì ọt miền đào tuôn thầy cho ta đào từ nâu từ nay từ nâu kinh quân kinh ai khá chẳng tao lục dây cháu lưu pi ai cả xa pi lục ta lục dây lục miên bật xa tha nơi pi đại khăm ai cả hòm nó tụ ban chơi chùm nét cứ kê chơi liên bầu loạt chương trình pi thì không nông bình dạ nó ngắt nhom lâu nó cái chơi liên tranh mồ cái chơi liên lục dây trên tay nà đấy lục dây bạn dương đăng ta đã ở một lâu chiết lệ trầm nắng dạ mồ rô sập khung vĩnh mồ đo anh vuốt sầm rong tầm rong để con chắc mọ đo mà đai mình sạp ta năng mùi tiền có thai chừng ngứa được coi chẳng mạnh đấy được vậy vì nó mô quát nâu ta rồi tu được à đánh cứ chơi mùi nâng ta bà mô quát nâu ta mà riêng ở khuôn thêm nâu ta mà riêng ở khuôn quát uốt thêm mà uốt thẻ thêm ta là lực lãng cú nhóm quát thả mình ngay sạp thôi thời lúc vượt cây mà lý nó lúc rù trực dịp bòm chía nó lúc nó phun nâng lúc mình toàn tranh tới nay nó vỡ vỡ nó nâng lúc rùm tàu mà riêng tàu ấy nó nạc mùi ọt mình một lúc tàu ấy thế mình là tàu mà riêng tàu tát nhẹ cái rốt tàu hay kê thảo dương mô lạch chẳng mô dịp hay nhẹ khá nâng mô lạch chẳng mô khẳng này mô nhẹ khá tròn thử lê tàu mình đăng thì tàu nà môi nà tới cọ con mong thì đi chân mình đăng thì chân có man thằng ngay hơn nâu ọt ọt hao tiết nâu khla của khơn sạp nâu nọ luôn tàu ôi mùi à nâu ọt thuam nà hơi miên say cần tách nhóm đây nhóm khla luôn quát chuột mũ thiên hơi nhóm hồn cháy à chân nam khá lọ trong con chạy bàn mặt khai con chân tình quên mô kì chui bay con thoảng hay kê nhạc đây ọt ní khu mũi ai kia ọt về tình yêu tê nà cầu kì châu vô chơi dịp hoàn kì vô ông co vô bà vô bà học chân này khu nhóm phát đây khai luôn khai nhạc kì qua ta nâng thử hiến à kê mình xâm lạp dưỡng nó lo hãy bong nhưng mà đau chanh tê cô rùa xa bong khu nhóm hay khu nhóm về tình yêu mà chọc ọt miệng bàn xay mô xa khai luôn à dương chọc kháng hiền mình đăng hiền luôn nó mình đăng hiền ấy và nhóm quan thả ở đây nhóm thực hiện nhóm gì tròn chân à dạ dạ bàn tay cái hiền thì hiền cái sai sâu thuộc lại một vài ấy ở và sạch để toàn nhóm đầu ruột chạy quan gì bàn thế quạt cháo là dụng chuyện mà rồi à hay tròn quan rô mà chỉ muốn nhóm mà quan thứ thực hiện to lắm ông cha nó ngay hay đắp bạc mũi ơi chặt trăm rứt bạc thiết nhôm khi cái ban vô chơi quan bên nhở mình là na quạt khiang ấy cái hiền đào cái này nhôm con chơi nó ao cho con mặc hai cuốt của hôm là nghi rồi hay sáp bạc đây nhôm qua khai thun ăn mi khao ao dương si vơi này nè mình ta đây sờ rong nhôm bạc nâu ban mùi sờ rong chạm chẳng ao quạt nghĩ sáp khao tao ôi cái ban ấy vào ấy cổ ớt miếng ban sẽ cần cách có đây khi nhạ đang khi ớt chuột mua chuột ấy khi tao từng phải quân từng phải ấy khi vô kho khi vô ba phải học ban học một chất trăm nữa tạm một lúc riêng một lúc ấy thôi nè thôi anh ơi ôi về từ nay mà cho con ra nhóm ớt miếng ban sẽ được thả vào đây bị la
nhóm có con chay nhóm sát đấy các nhóm ọt hiện con chay mình đang tập tu em mắt tự vô mắt bà chào con ọt nhìn gì đó ọt nhìn tập đó lo hiện chân tập ngò vì tình nghĩa con sát chết sắp lắm chứ để ọt con bà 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 nông bà bà mà bà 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 nắng nó được vậy về nông cua xa lục dây rồi chia sạch nhiệt xem xây những cái phôi bột cái ao thưa ấy khá hay luôn nơi những chẳng mạch đai lục dây để xem lục dây toa lục dây thời ban mai có hòm nâng ao lục dây phơi càng như nâng chẳng mạch con trai cái nơi chung mùi lục dây đai ở nơi chung đi con nhóm à bón cho con của mà hay pi tàu tiên bị ao dây mưa nhóm bài kia đã ban chú kia sao đây nhóm ở đây thì tại nhóm ở trên tục chất sao rồi dương vì chuột mù phần tai bị ban giấy tam trọng tới quận lâu loạn ngay thì quật trâu gì sạch thẳng đây nhóm này vì hà vật thiên xã con á xà nội thực hiện là bong dương nâng quật ban căn đạp hơi nhóm gì tục chất lưu quát thả râu thì chuông sạch hiện tại thầy nhóm mình bàn nâu nâng con thì chết tàu hưng nhóm tao chào con cháu ấy tao ra hốt bông tôi của bông chạm nhưng tao xong đây là châu chân năm xong đây là tay ấy của mình đai xua chết ấy nhận nát đai là xó con tập thân áo tập con phát ấy nhóm con đập lại thân áo thầy kia chạy láng thì con nhẹ cặp ai phải nhóm đắp chung trong khăn nằng cục khăn sọc cục bông ôi nằng ai nhóm khi ao từ rê từ nục rê đầy lục rê lục ai mình ta mà biết xong chương trình riêng chứ riêng nhóm chưa về chân chú vẽ nề đi đặt nhà đa tam ông ca phát đề quát cam buổi chia riêng rồi hộp hai con sạch tới dây bắp bay có hỏi ở dây mưa hai con nó sạp đôi xa nó bắp bay nó xa sạp pi nè ok chà con tuần hồi đại bong đại đặt cung ở pì cung đặt cung ở sau ấy mùi mà mình đang tàu khăng ná thì mình bay phía nào cùng người đặt cung rồi tạm mùi mình phòng rồi thì nước nó sao mùi slap nó đời xa miền trùng ngư rồi co cả hộp chọc ấy mình cướp quan ấy bơ xua tam kê tàu cả hộp chọc ở miền mà hầm luôn hầm hầu tực hầu nà đòi xa ọt thấy tha bơ mũi anh đào thì nó mốt nhưng đào thì nó xấu nhật nam ọt chi nhật nam cao tê bong nhưng nô ru ru ngã bơ anh bọc anh đuôi ngọc đuôi tập bơ anh đuôi anh ngọc anh đuôi anh ngọc anh ọt chi ru tê ọt cho chi ru tê đào nước nước máy nước ọt miên nam cơ ấy ai chia bà được gì miên ta tập đâu thì chảo dương hay nam ấy đôi ta lông mà sao cái thà ta lông mi mắt luôn ao lệp nhóm chư đại để nhóm nơi nằng nhóm thạc nhóm kia một tầng ngõ cái cọp cháu đây trắng nữa tôi nhóm khơi không ao kia nó chết bệt nữa rồi các bạn khi nó cọp ấy chết vào đây đông nè là nhóm mọi một tầng ngõ cháu khâu được cả chẳng ngõ cháu khâu cháu đây là bàn chụp một kia đi thầy muốn thà ôi nhóm nhìn về phía tạch ôi nó mau nó chết tí pet cái thứ rùa quên từ từng tháng ấy chẳng hay cái ao dương đây hay cái vô tức đâu nó chạy ao dương mà nó dùng cơm hay cái ao nằm mà so nưng đằng này nát đằng này nấy chúng ta nhóm sạp cháu con cháu vào đây à hay rùi rùng mau nưng u chanh u châu chọn đây cái hay như thông nữa thì mình chết rồi dương đây sạch cái ná hay khai phẳng ở riêng phòng mình hầu ấy nó đồng ở trong trộm bán chân phật ngấu ra vậy bị ca lược cần nốt bên kia ao ngay chẳng mạch đai hay hộp chọc ấy kia ao dây cục khoản ở đây cục khoản sao hay mũi tập quan tập chi tập bò hay nhưng bà lại thao
lắc sạch đan nương kỳ hạn bong tàu cua mình nắng kỳ cặp lắc sạch đan của ngài squal thế squal thế chả mình ăn sạch đan lúc vừa ăn lưu viên này ăn sạch đan cái lưu viên kỳ cặp đào mình phân năng mỗi kỳ bị chô làm cái này ruộng cà than thì nó bị bầu trụ trong mỗi kỳ hạn tàu hay thằng nào nương kỳ cặp tàu nhom lep ở đuôi tê nhom sa nhom sạp chảo tăng sạp kê nâu sạp của công ốc một quả chân vuột quả chân sọ ngay nưng thì hào từ nục cái chỗ cha nưng ngay cùng một chỗ là của công chạm cha nó bị hộp chọc ở cột còn hay ao lược từ nục từ tam hàn ca chân đục dây thường miền nè để sạp đời cả ở hà cột còn nưng rồi có phường bàn tam hàn ca ấy cái lục dây thường cái vô quạt từ sầm lấp từ ai đại tí nước nông sầm mày nó vậy bạn đại tàu ai nắng nhom ọt bàn khơi nhẹ sáp phải có ọt bàn khơi nhẹ chọt tu đại ao rơi chỉ rốt hay ao là ha đặt vào màn chứ cao nắng bơ mì kia những cái đào mưa tàu bơ kì mô ai con nhom nơi tàu kia tình dạng con nhom chân tàu bị thả con gì ai nhưng mất ai nhưng thưa mình bán cái con thì nó thưa bán tàu bị nhom nhớ cái từ lẹ con nó bị từ lướt con nó thì tàu hay mà thằng ngày thưa ở miền tây lang mong mà tỉnh đắp mong thì tỉnh đắp mong vui trời chọc vinh hay chọc vinh nhưng tay sạch ấy nó sạch lốp lang ta mưa bờ dương khai cháu tay tức riêng tức ấy nhom mình đăng thì lốp ấy lốp tu ở dụng đập bay nè vì ao chạm mưa cái lô cho chạm tay chạm ấy à tay khơi chẳng cho chạm đã rùm bà xem chân chạm do từ ai cái chân lại cái này ai cái chân ớt bán. Bán luôn vậy chả ớt bán thì tụi bay là bò dương đã đâm nên cái đâu đây kia thơ à đây thì hào dương nâu nó bọ sạc bọ ấy à nếp bị bay uốn đọc nên dương đâm tao kì ớt đâm tao dương tao bắt tao kì bè kì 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 ấy hộp chẳng tao việc ao dương hậu phong thì ao tự dương đầm. Bên đó bờ sân là dương lùi quả lùi chạm ấy những cái. Ở hiên móc nhưng mà. Thì thay dương chẳng mạch đấy là gì? Ý chuột cục bờ sắt nọ nhưng chuột nưng thật là tròn xây hay đau nó chè nhưng mà hiên mưa thì nhưng mà nát cái anh ta là than nhưng nâu tạo con chúng như cái này khum chuyển gì thì đau chân thì tròn chân thì đau ao dương ta ăn tròn chua cho nhẹ tốt cho ta đạp bờ sắt. Nhưng mà hiền xu kế tế tay thì chạy tay dây ra đám tao nó cuối nhóm khá trục nhóm phải thở hiền nó sau hiền dây thế là quan nó sẽ đạp lư thế bàn tay khơi kia đào đào bì nâng tao như chăm tao lư không chú ăn nâng tao vì cái chọn đạp xe cái đào xài ở dưỡng đào cho đào tập hương cái sạch nâng á. Vài xua chỉ lâu là mình chọn chương nhưng bà thọc chương cháu cái này khăm của thôn chương thịt thả bong nhóm nơi nâng của thả quật đám thằng nào ôi thả xa hào thằng nha cục bà sạch nhóm bằng nhóm khát nha chứ xong cháu thòm mơ ai kia xa thòm mơ ai kia xa nó khơi kì lược tổn nục lược lưu lược bà lai ấy nó khơi thả và cực cực kìa như hai miên cái đạn micro cục bậc ca và miền chủng riêng miền ấy phong nó cứ tham mưa tới đôi chia vừa ao po rót nó miền cẩm lang chất sập bay nó không ca thưa ca nó ta vì đôi à nó không phim chun ai cái xa để trai mưa nó rước con thằng kéo mình đôi kia thì còn mấy cái gì vì đôi hai bàn tay nè đánh miền bạch cha na miền cất cái cha sập bay thôi bỏ đôi chết đâu nó đánh vây vây để che cất vây để đăng thả
miền sợ bay vì ớt sợ bay thế vậy thằng mình đôi con của ma đôi ấy mất người đi ấy khác có cất khơi trong nó muối khác có ớt sợ bay tao thấy đôi con của ma con ấy chỉ mất như thằng ớt con của ma con vây cả đá thấy mất người đi thế nó bị chìm rồi cha tôi thật là lục lên chẳng mà chua tao không ai anh chẳng tao một con chẳng tao nè vì hộp bãi vì ao là hộp tao một lạnh ta là than để không thả slot nó đặt mà chua sợ đàn lặp sợ đàn nừng ăn miên trai thế nhưng mà chẳng gì chả bài tắc ăn miên bài thế miên là bò cô ăn đại chua chít bài sao nhom than nhom mà đâu rút thế phần tai mình đông già mà thấy đọc nhom chụp đây nhom tha bọn anh mở con phong nó khăng say không quát cho ta chẳng nát bố anh khăng pro chụp một khi sợ giúp chẳng bán về khi sụp mũi tê quạt có bỏ đi con quạt nó mô bắt nó con đập thay nào nữa hồi con không lâu từ lưu dễ dễ tê bà nó con nhóm sạp đi nó chư tăng khai nại cái ná một nhóm mô chị ơi một chỗ năm của kia mình ơi mô ơi người nâng nhạc miền con nhạc ọt sắp bọn lọ nà mùi rồi vì nực con hôm mình đang hộp là mách lắm đây là mách bà con không âm nợ bảo đó thì ta đặt nhóm của phụng chỗ cà than dưới chiếc hàng sáng này hay ao dưỡng đá ao dưỡng đá ao canh ao vô chọp vô bà kì chạy đây chứ nà ao dưỡng tu tất đó năng thật đó là cái lành múc quát có chân chịch nhìn đau khi nhóm đau nhóm ọt bán đếch mà giúp hơi ọt bán mà giúp nhóm rô con ọt khứng thế đầm bón mà chưa lên đầm bón cha đằng ấy nà hơi sạch tập rây hơi bờ sân thì miên con cho ba ta sạp thôi mà mình đăng cái con ấy nà bởi vì chưa lên phịt bà được chứ cha cháy trong đăng mối tiết tẹo tôn nâng sầm máy nóng kể riệp ca riệp ấy nó kể riệp là việc mạch miền lên miền nhiều miền ấy cho ruộng miền ca hộp chọc ấy sập bồ sập bài ấy ọt thế là chế ọt thế không có khi ông nói tao yêu ai ngày miền cầu miền chào mình cứ nô thôi nô quạt thì piang tu dương nữa kể riệp nhưng bị phết cu tao ọt miền say sóc môi dục hay bòn thì ông quạt tạp nhưng mà ở tao quạt ọt tao thế để quạt mà đại việt tua luôn á thao đàn tàu tàu nhóm có tàu thì mua tay cái nhóm cái thơ ruộng cát đi kia cái thơ đặt đi chùa dựng tay nhẹ đồ thả phục mà đàn chấm cho nó thì ao nhóm mà chùa tàu hay khẳng đó tàu nhẹ đành rịp áp phì phía đường tàu hay cái ao rạch ngá chạp đại kia tập năng chọp ai kia bài tực sẽ tê tầm lưu mà mặt thằng nằm mà cho có tay thì sẽ tê tràn cù đầm đón tràn mà cụt đập mà phây cù nó mà đón lúc bà sinh rồi đôi tha kể riệp ca ao thì chân dương ọt pin chặt ấy dần mạch đáy rồi chị ta nâng bảo mình pin chặt khai thì xâm lạp chào rồi pro kỳ ri ca ấy dần tàu nhạc khá có chặt là o ấy dần tàu nhạc có ăn cù chẳng đáy tàu nà con tại đây mình không muốn em nấu ra ngay phun cho tàu đi sao ta còn phun ai thế mà đại nó chẳng bàn tăng thì đành mình tuần ruột ta hà nó lại qua rồi mình tuần ăn cá ăn nó chặt đại năng tàu bởi vì ăn những cái nấu ruộng ruộng như kì
miền hộp chọc xuống bù ra lâu nụ. Tại anh, nè anh, mình không biết ra ở hình bà cái tê, kẻ tật tù dục tao. Nếu phê đã chân năm, ngày phần phân mẹ cả ra chân năm quan bộ nội chất phần phún, bà cứ lúc dây khuyên đăng đồng năng tế tham biên tọc Việt Nam, hay năng cầm lăng tọa bà nạ xe xuống khu rút chiếc Campuchia đầy lục chôn màu. Đập bay chui phô rọt nó được thì bạn đừng thế hai phê nó được chơi miền nào làm mình đang được thế này. Ô nhầm o, cha o hay sập bay nực thả kê kia mấy con trâu sập kịch này kịch mùa khăn là sẽ dương như này là ở tàu tê khi mà tàu tê sập chặt sập kịch bị đong nhưng kịch ruột trong bị đong chỉ mùi phải khi mà chỉ mùi nhẹ nấu chết hàng anh nhưng mà bỏ phô nữa u dương lên tàu quật thành chăng thả người tặng bong khi ông quật thả dương chộp tàu hay ăn mình là tiên mình cô ấy ăn thế hoàng khi rệt tay chúng tôi năng bài chân năng ấy nhưng tao thử rưu cái chai cái chá nhưng đại chá đại kia một sọc tê bình màu một sọc tê ấy kịch lại cái kia kim tuần ở hay ná thì đào ta kia tạm khu nừng nó không kịch chú mùi phẩm mạng cửa xa bay ôn cửa xa nó kịch bệnh ô dương phiền ạ bong ní cả mùa mùa lưu tùa bệnh ní lưu tùa bệnh nhẹ tùa bệnh nhưng cái tàu ở nó đi ngại thương mình là cái này kì cái này cả là than bài cái cả là bó xốp cả con nô cho ngom nông nừng phẩm mạng cửa xa ăn là ta hay mà mau thì mau khơi ạ tiết cái tàu khi nâng tàu không ưa ạ tiết mà nước ạ tiết mà nước hay lưu sâu cặp lương ấy lạch nó ngắn thèm thèm pháo hà mũi nó hả xa bầm chẳng ấy hù xa bạ hò mà chừ kì mô bị cao tàu cái tàu khi nâng tàu á tàu khi nâng tàu mẹ bọn nhìn thá mắt kì mô bị cao tàu hay một tật mũi nó một tật khát nó tàu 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 mềm kết mạch kết mạch mũi anh kết mạch cầm tàu tiết ấy ớt mình ấy xí tê dưỡng tàu mà nó đang nói vô học thì tôi rồi ai bỏ ăn mình sẽ khơi sầu khơi cỏ to nấu cho ngon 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 đó mà cái tu khiết mồ bị lạnh bệnh dạ còn tuột Việt Nam đang còn tuột ấy cái cách đi sâu ta cái phương nào à lâu hạ mùa dương khẳng lệch những chiếc cầm đầm hay nhạc khá khu tất bàn kỳ phật tàu nhưng còn tuột Việt Nam còn tuột dương còn tuột tất đó nè là tàu bạc tàu bọn nhóm bọn thay nhóm nâu tàu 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 bạc tàu hậu phương mình này này rồi là nhóm nâu cối kịch chia quát với nâu chẳng ai với nhóm bạn thả pháp ở quát kịch cùng mình pháp mình cao bạn ta nhiệt nâu chết lắm. Dạ. Dạ. Mình ấy thay mà nó cũng đòi rọt thả bà chứ không được dạy. Ôi, khi mà ổ cũng lên dây á, khi mà tăng thì chất sắp cũng buôn khi mà đại là cài bài tê. Khi mà xả lạnh ta bà chia chôn dương thì xả lạnh ta cái nạ bạp chia chôn dương khi mà đại là cài bài tê. Dạ, nó hốt tôn mà sắp tháng ngày nâng. Dạ, khi mà đại là cài bài tống trong tao nặng bạn đi cứ nặng bạn nuôi ấy bắt cái miền tây và đa chỉ bật thiên, cha, nhầm thà, đây và phun cả đau, rư nhẹ căn cho câu cái tê cả đau, mình đây là thà dọc đây rồi trâu tê, cha, thà bù miền gặp đây đau nữa, cha, hay cứ nặng bạn bị chia chốn nữa, đây chui ở bị chia riết chưa ru bạn ru tục nữa, nhầm trâu thật đằng côn nữa trên này. Ta chặt nhóm tin nó là khối trong chặt kia nhạc lọt tay chiếc nhóm mặt đăng tế nhóm đăng tạc luôn nhóm tế vì bụt đây nhóm của quạt sạp vì nâu tạc nhóm tế đã chạc nhóm dạ hơi ao nhóm cài bài nhóm mặt cài bài tế dạ luôn nhạc nam miên khôn nhóm đôi chì mặt đại nhóm chẳng đại phục nhóm đại nhóm bàn bụt dì vật một đòn này bàn thử bòn thử tiền miên hộp chọc và nặng miên cái lạnh đào liền đào ấy chạc nhóm vì hù hòa dũ. Dạ. Tại hồi anh em tôi lên là hộp tôi đã phải hia mẹ người ta bị chặt mẹ chặt bụng bốn em tôi lên
luật tân nạc kỳ đô kỳ đi bây giờ đào tàu ở chạm phong dây ở số ba và thay trong cái chạy ở con lục dây chùm này về cho rùm cam bị thi rùm phí sạp của bọn tù rùm tù ở dưới cái này chùm phong lục dây miền bởi chùm về chân ngay sốc cập hiệp lọ nâng cổng cổng xa đi chùm ra và thu xin cái chùm chỉ tì cổ rùm nâng chỉ tì mê trấy và cam bị thi rùm phí sạp ở dưới cái mùi mong đài chùm bạc nâng cổng chụp cho mọi người lục dây đại lục bàn chụp riệp ông pi và quạt chụp chọn cả lục bạ xâm rạp lục dây toàn nâng cầm cửa xá nơi con ông bọp ở ai khám ai đại ca tập cục ở trên trang từ phổ phổ nâng bàn chuyên chôn mà đọc tì bình chọc hỏi bà trong cao nhé dự trong trong cao có xông ọc con đo lục mà xóm bà lục dây mê khung bà trái loa sau đó có nhiều lưu khai ở cần đa đại lục bàn nâng bà sự mà chất trong bác xa khung năng phóng đại lục bản xã hạ ca ở dưới sông nâng miền ca riêng trong và lất cam bị thi rù phí sạp này rồi hôn mặt đó thì bình chọc này và chung phô ở lục mê khung năng trong bác xa khung tầng ọ và chế phô rốt nông khung năng thủ tầng bất tích lục ở thờ tụ bản chục chây và thầy trong cái đó xông ọ khôn năng xông cổ rụp liệp bản. Thank you.